Ngai na shaga mi gaw lahkang mayaw nga re ai. Dai ni gaw Yesu sha ngu ai mahkawn, Sara Gun Naw Awng ka tawn da ai mahkawn ndai hpe e, analysis galaw tawn mayu hku re ai. Anhte rau sha shawng nnan jawm dat yu ga. Yesu sha gat ga u ga, Yesu hta grau ai u ga, Yesu sha yawng mayawng a lunghkrung rai nga. Yesu hta mi hta na sa, Yesu n zup n woi zawn ni, Yesu sha yawng mayawng hpe u ga. Shi tsin kaw npu hta shalum ai, shi tsawra myit kata hta simsa ai, sumsing garai hkye hkrang la ai mauhpa chyeju, htani htana asak rai nga. Madu Yesu a mungdan shalum ai, dai mungdan ntsa tsawra myit hte hpring ai, yubak mara daw dat ya ai mauhpa chyeju, kamsham ai ni yawng a gap gala. Yesu hta gat ga u ga, Yesu hta grau ai u ga, Yesu sha yawng mayawng a lunghkrung rai nga. Yesu hta mi hta na sa, Yesu n zup n woi zawn ni, Yesu sha yawng mayawng hpe u ga ai, anhte a Karai. Shi tsin kaw npu hta shalum ai, shi tsawra myit kata hta simsa ai, sumsing garai hkye hkrang la ai mauhpa chyeju, htani htana asak rai nga. Madu Yesu a mungdan shalum ai, dai mungdan ntsa tsawra myit hte hpring ai, yubak mara daw dat ya ai mauhpa chyeju, kamsham ai ni yawng a gap gala. Yesu hta gat ga u ga, Yesu hta grau ai u ga, Yesu sha yawng mayawng a lunghkrung rai nga. Yesu hta mi hta na sa, Yesu n zup n woi zawn ni, Yesu sha yawng mayawng hpe u ga ai, anhte a Karai. Yesu hta gat ga u ga, Yesu hta grau ai u ga, Yesu sha yawng mayawng a lunghkrung rai nga. Yesu hta mi hta na sa, Yesu n zup n woi zawn ni, Yesu sha yawng mayawng hpe u ga ai. Yesu hta gat ga u ga, Yesu hta grau ai u ga, Yesu sha yawng Ndai mahkawn gaw, Madu Yesu a na kabu gara shiga gospel hpe e htawn tsun ai gospel song langai rai nga hku re ai. Dai ni anhte Hkristan makam sha gaw yu dat ai shaloi, Madu Yesu gaw Chyum laika ting a na the center of the person ngu tsun ai i, Chyum laika ting a na ka-ang na masha rai taw i. Dai ni, anhte hpa majaw Karai Kasang hpe shakawn ai, anhte hpa majaw Karai Kasang hpang de sit sa ai, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni a matu ga san kaba re ai. Madu gaw, Madu Yesu anhte hpe yubak na hkye la ai majaw rai nga ai. Dai majaw, Chyum laika gaw ga shaka ning na ting gaw dat ai shaloi, Yesu, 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 Yesu ngu ai ga hpe tsun mat ai, 900 lang hte 1300 grup yin kaw nga ai, ngu na tsun da hku re ai. Hpa majaw dam, 900 hte 1300 shai taw ai gaw, ndai Chyum laika hpe ga hpyan ai shaloi, langai hte langai Chyum laika buk ndai translation galaw gaw laika buk hpan bung ai shaloi, lang da ai ga sin ni, kachyi kachyi nkau gaw law lam ai gaw yawm lam ai majaw, lu gara hku tsun tsun lu gaw, Yesu ngu ai ga si, Jesus ngu hpe lang tawn da gaw, 900 hte e, 1300 grup yin gaw lang tawn da ai, ngu na mu da hku re ai. Dai ni anhte KBC nawku shakawn mahkawn hymn book gaw, ndai mahkawn buk ting gaw yu dat ai shaloi, ndai shawng nnan na ga si ga yan ni, mahkawn na ga si ga yan shu gaw, Yesu, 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 lang wat ai lang, 89 lang rawng ai hpe mu da hku re ai. Ndai mahkawn ni a ka-ang gaw, gade lam lang da de ndang hti ai, timung, ga si ga yan hpang wa ai shu gaw, Yesu, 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 lang lang tsun wa, 89 lang tup re hpe mu da ai. Rai jang, hpa majaw ndai anhte shakawn ai lam gaw, Yesu lam hpe law law tsun na ta? Madu Yesu gaw anhte a yubak na hkye la wa rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe sit sa ai ngu gaw, Madu Yesu a marang e anhte sit sa wa lu ai. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe shakawn ai, Yesu hpe shakawn ai, Yesu gaw anhte matu garai rai nga ai hku re ai. Ya ndai mahkawn gaw tsun da dai lam re ai. Yesu sha, anhte a na mahkra, anhte asak hkrung nga lu, Yesu a marang e asak hkrung nga lu ga ai. Dai majaw hpang wa hte Yesu hta lai kaga n nga ai. Anhte na asak hkrung ai lam mahkra gaw, dai Madu a marang e hkrung nga lu ga ai. Anhte hpe ru yak gyit dut hkrum wa ten hta de, anhte hpe makawp maga, anhte bau rem ai, anhte hpe galoi mung yu lu hkru ga, Yesu re ngu ai kabu gara shiga hpe ndai mahkawn hte tsun shatai lam rai nga ai. Dai rai majaw, ndai mahkawn gaw, Lai Sai ni gaw law law tsun wa ai, ndai worship song hte shai mat ai. Ndai mahkawn gaw praise song hte mung naw shai mat ai. Ndai mahkawn gaw gospel song rai nga hku re. Dai rai majaw, anhte mahkawn shakawn wa shaloi, mahkawn ni hpe yu n ai, mahkawn langai hte langai n bung ai, langai hte langai shagawp da lam n bung ai, langai hte langai yaw sha lam n bung ai. Dai gaw ndai hpaw grai laklai i, laklai gaw Madu Yesu a lam hpe e central tawn rai na me. Ndai Madu Yesu gaw anhte langai hkrai na kamsham ai hpung sha ni langai hkrai a pran gaw, gara hku anhte hpe n-gun jaw nga ai. Ndai Madu Yesu ngu ai, anhte na hkye la Madu gaw, nang ngai anhte hte gara hku matut hkri awn nga ai. Anhte hpe gade ram anhte hpe e spiritual relief jaw ya taw ai, ngu ai Madu Yesu a kabu gara shiga hpe htawn tsun ya ai mahkawn ndai hpe gospel song ngu na tsun ai hku re. Ndai gaw shi a na text hte shi na Karai masa hpe shachyaw da taw re ngu na mu lu ai. Dai gaw ndai mahkawn hpe ka ai ningga Sara Gun Awng ngu na naw galaw da ai ladat gaw hpa ta nga shaloi, hpang wa hte shi na musical structure hpe yu dat ai shaloi, laga mahkawn na zawn hpang wa hte verse 1, verse 2, chorus ngu ai simple structure n rai taw, hpang wa hte shi chorus hpe jaw dat ai. Hpang wa hte, Yesu hta kaga nga, hpang wa hte shi na chorus ga si na mahkawn de hpe hpang dat ai. Lachyum nan gaw, manu mana strong motive hpe jaw dat ai lachyum rai nga hku re ai. Dai majaw chorus song sa na, de hpang she mahkawn hpe mood hpe jahkrat na, verse hpe sa mu wa. Dai re ai. Dai gaw shi a mahkawn gyin shada da lam hpe yu dat ai shaloi, grai hkrak grai law ni nga taw. Hpang wa hte chorus motive hpe jaw ai. De hpang, Yesu gaw kadai re ngu hpe bai shachyen ya ga si na shi lang mu wa. Dai dan hta, shachyen ai nga re majaw, shi na tone ni, shi melody flow ni hpe yi jahkrat mat ai. Apui sha rai na mu, second verse gaw du shaloi, shawa yawng chyawm hkawn ai mood hpe shi lang tawn da. Hpa majaw, ndai gaw Yesu hpang hte sa na, kabu gara shiga hpe e, marai langai sha htawn tsun ai sha, yawng, anhte yawng hkawn ai ni yawng, chyawm htawn tsun ai ngu ai, shi a na namnak hpe e, shi jaw ya ai ngu hpe chye na lu hku re ai, de hpang chorus e lang bai sa, ning na sa, Chord ni hpe shaloi very simple chord hpe lang tawn da ai. Hpang wa hte C chord ngut ai hpang, shi na third chord ngu na tsun ai, E minor chord sa ai. Ngut ai hpang six chord. Ning na chord ni hpe simple chord ni hpe kayin lang mu wa i. Ndai daw ni hpe kai wa yak ai kai lak le chord ni hpe lang da gaw n mu ai. Rai timung, ndai nan gaw mahkawn a na manu na supported byin ai chord progression rai taw hpe mu da ai. Rai na mahkawn ni lai ma dai. Dai gaw lapran gaw solo kadu ni shan ai, music kadu ni kai wa complex byin ai melody ni dai very simple chord ni hte sa ma wa. Ngut ai hte verse ni bai nhtang shang ai. Rai timung, grai lak lai shan gaw lawm ai. Shadum gaw shi solo kadu langai shang wa i. Dai ngut ai hpang, shi gaw modulation ngu tsun ai, key change ma wa. Mi gaw shi hpang gaw key C hte re ai. C hte sa taw gaw na, key D hte lu ai. Dai D gaw, shi gaw chorus jaw. Yesu hta grau ai na, Yesu hta grau ai na. Mi na chorus motif hpe key jasawk ai. Lachyum gaw, Madu Yesu na nan gaw anhte hta hpa hta mung grau ai n nga, Yesu hta grau ai hpa n nga ai ngu hpe e, n-gun hte ndai sakse hkam ai, tsun shakawn ai ngu ai motif hpe e, nsen hpe sharawt dat ai, ngu lachyum rai mali ai hku re ai. Dai majaw, ndai mahkawn gaw, kaja nan the center of the Bible rai taw ai, Yesu a lam hpe, kabu gara shiga hpe e htawn tsun ya ai gospel song grai hkrak ai mahkawn kaja langai re ngu na me e, lam kadun mi hku na me e, sa wa dat nngai law.